Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan i bas Yesus Kristus. Mari ras kita ertoto ope denga bengket kita ku bas renungenta. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur Tuhan i bas kuasa ras kariandu, bage pe kerina pertolongen-pertolongenndu si ajaib, si enggo erdahin, bage pe si tetap erdahin i bas masa depan kami. Tuhan, ajarindu kami i bas bengket ku renungen singkat enda, guna banci kami tetap ngangkai sura-surandu, terlebih-lebih Tuhan, merempakken diri kami ras Kam, sebab e kap kekuatan kami, e kap gegeh kami adi kami katawari paksa pe erlebuh man bandu, ertoto man bandu, janah ialoindu me kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang ras senina, kata Dibata si banci sirenungken radu ras e me kap i bas kitab Jeremia, bindu 29 ayat 12. I je erlebuh me kam kempak aku, reh kam ndahi aku dingen ertoto, janah kualoi kam. Konteks i bas Jeremia bindu 29 enda e me kap kalak Jahudi si ngenanami kiniseran sanga Nebukadnesar mengangkut kalak enda kerina Jerusalem nari ku Babilon, jadi tabanen. E maka kiniseran kesuliten enda lit i bas kalak Jahudi bangsa Israel. Nabi Jeremia nulis surat enda man ia kerina guna mpetetap ukurna, guna erbahanca tetap ia lit i bas keleng ate Dibata, lit i bas penyerahan kepada Allah, lit i bas erpengendes man Tuhan kerina, berserah man Tuhan arah kerina kai si idalanina, kiniseran, kesulitan, penderitaan si idalanina. I jenda Nabi Jeremia menekankan man kalak Jahudi, bangsa Israel si lit i bas tabanen. Maka labo ia ngasup ndatken gegehna arah dirina sendiri, tapi ia harus berserah kepada Allah, menemui Allah, agar Allah tetap menguatkan mereka di dalam penderitaan. E maka nina, "I je erlebuh me kam kempak aku," nina Dibata, gelah erlebuh bangsa enda man Dibata, janah reh bangsa enda man Dibata, dingen ertoto ia man Dibata, janah la banci lang Dibata ngaloi ia. Kita perlu menemui Allah dalam segala situasi dan keadaan yang sulit, di dalam keadaan yang bahagia, segala situasi. Allah adalah tempat kita berbicara. Allah adalah tempat kita menceritakan segala yang kita alami. Em kuncina i bas renungan sekali enda, kekelengen Tuhan. Lit ikatakenna i bas versi bahasa Indonesia pe banci turiken kami, bacaken kami, "Apabila kamu mencari Aku, kamu akan menemukan Aku. Apabila kamu menanyakan Aku dengan segenap hati." Sitemuken Tuhan e adi sidarami, adi nggit kita ndaramisa. Ersuruh ukurta guna la sieteh ku japa pe sidarami serpang pulah, kecuali i bas Tuhan. Daramilah Tuhan, temukanlah Tuhan, carilah Tuhan di dalam masa-masa kesulitan, masa-masa yang kita alami. Karena kita akan dipenuhi dengan pengharapan, kita akan dipenuhi dengan kekuatan. Kekuatan enda labo kekuatan bas doni enda, tapi kekuatan si rehna i bas Dibata surga nari. Malem ateta. Bahasa Inggris pe katakenna, "Then you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you." Jenda padan janji si ikataken Dibata erkelangken Nabi Jeremia man kalak Jahudi bage pe man banta i bas konteks jamanta genduari enda, arah kerina kesulitan-kesulitan, pencobaan, perkara si ialami kita. Nggeluh labo gampang, apalagi percaya man Yesus Kristus, man Dibatanta e. E maka sebagai kalak si percaya, si tetap teguh i bas iman, si tetap erkiniteken man Dibata secara konsisten seh rasa lalap. Dahilah Tuhan, lebuhlah Tuhan, rehlah kempak Tuhan. Turiken tungtungken kerinana i bas Tuhan ngenca kita banci ndatken damai sejahtera, ndatken ketenangen, ndatken kerina kai si ateta si pindo man Tuhan. E maka kesulitenta banci silalui. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si singkat banci begiken kami, malem ate kami, erkiteken iajarindu kami la erngadi-ngadi. Malem ate kami begikenca erkiteken tambah gegeh kami. Erlebuh me kami tetap katawari paksa pe man Tuhan, arah kerina keadaan situasi kegeluhen kami, sebab ibegikenNdu kap kami, Tuhan. IbegikenNdu kerina pemindon kami, ietehndu terang man baNdu kerina kai si terjadi man kami anak-anakNdu. E maka reh kami ku Kam, gelah aloken kami damai sejahtera bas pusuh kami, aloken kami ketenangen, malem ate kami erdibataken Kam, malem ate kami isuruhNdu jadi pelayanNdu. Enda me pertoton kami, ertoto kami i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Syalom.